Hari ini gue mau menonton acara motocross di Lingkar Selatan Cilegon, dan ini gue udah mau persiapan. Dan bagaimana keseruannya, kita saksikan aja videonya. Men, panas banget men, gila. Ini gue dari parkiran, gue mau masuk lewat tengah aja, panas. Panas bro. Ada si botak bodyguard. Ini guys tiketnya 25.000 tiket masuknya. Oke, langsung aja. Di Cilegon cukup seru juga, soalnya sih pesertanya tuh pada masih muda-muda sih, seperti kayak ada yang umur 10 tahun, 15 tahun, dari anak-anak muda-muda sih sebenarnya. Kita lihat di sini sudah panas sekali. Katanya gue harus keliling-keliling dulu. Lanjut, saksikan terus.